Saluton, spektaro! Ni estas la Lunuloj, mi estas Retulino. Kaj mi estas Liviro. Kaj ni daŭras en la Roka Tunelo. Kaj mi perdiĝas en la Roka Tunelo. Jes. Sovaĝa Zubato. Ho ne. Tre rara. Kaj la vorto de la tago, spektaro, estas kapti. Ĉar oni devas kapti, vi ne volas batali. Ho, mi batalos kontraŭ lin. Oni devas kapti ĉiuj da Pokemon. Ĉiujn. Ne forgesu la n-ojn, spektaro. Da Pokemonoj. Estas la... Por la Pokenciklopedio. Jes. Enciklopedio, bedaŭre. Pokemona enciklopedio. Pedio. Blablabla. La Pokepedio. Vortoj. Kie nun? Ho, ne tie. Ĉar Melo perdos. Sovaĝa Gerudo. Verŝajne. Iru, Gyaradoso! Kuru, Gyaradoso! Resistitino? Marŝanto, da. Mi ne legis. Marŝantoj uzas bastonetojn, kiam ili marŝas. Kial? Por montri la padon. Vi devas batali Purion. Purinon. Huh? Purinon. Oh, ŝi havas Purino. Jes. Purinon. Oh. Ne forgesu la n-ojn. Mi forgesis la n-on. Bedaŭre, Liviro. Bedaŭre, spektaro. Gyaradoso suprenivelis. Nun ĉiuj de la Pokemonoj estas nivela 24. Pipo! Pipo. Vi ne trovas Pipojn ofte nun. Ne en la tunelo. Mi ŝokos vin. Kriza Frapo, ĝi efikegas. Ŝi uzos Njarson. Njarson. Mi uzos Nidorĉion. Njarso. Nidorĉio. Se Njarso ĵetas spesojn? Jes. Mi povas trovi spesojn. Vere. Ĉe la fino de la batalo. Kriza Frapo. Tre forta. Retulino venkis. Korna atako estas forta. Ho, mi klopodis mian plej bonan. Pleeblon. Pleeblon. Dankon. Kaj vi trovis 42. Mi perdiĝas. Kie mi estas? Mi ne ŝatas la tunelon. Vi povas uzi, kio estas la nomo de la aĵo? Eskapa ŝnuro? Abomenigo. Mi havas. Abomenigo. Mi havas abomenigaĵon. Abomenigaĵon. Longa vorto. Gerudo, iru. Ĉu vi pensas, ke en Esperanto ekzistas... Oh. Kuru! Li estas ulo. Ĉu vi pensas, ke en Esperanto ekzistas abomenigaj neĝviroj? Verŝajne. Tre verŝajne. Gelduro! Ne, mi ne ŝanĝos. Bobela Radio! Ĝi efikegas, mi pensas. Mi uzos. Forta. Ega Gelduro. Ja, kio estas tio, Liviro? Goro. Goro. Pli da bobeloj. Ĉu vi havas goron, Liviro? Eble. Eble nun. Sed la spektaro ne rimarkis ĝin, mi pensas. Okej. Kion li diris? Mi estas tro forta por li. Jes. Retulino ŝategas la tunelon. Mi estas perdita. Mi pensas, ke vi estas preskaŭ ĉe la finita. Mi uzos la aĵon. Mi malkonsentas. Okej. Okej. Ŝi ne volas batali. Neniu. Nope. Mi batalos kontraŭ ŝi. Ni ne batalos. Mi finos pli baldaŭe, se mi ne batalos. Jes. Okej. Se mi povas batali nun. Kion vi pensas, mia viro? Kiel vi? Bona! Mi estas bona. Ho, Pipo, ĉi tio estis stulta. Ĝi efikegas. En libro, mia viro, mi trovis anglan vorton, kiu similis al stulta. Kiu ĝi estas? Angle? La traduko estus stultiĝi. Okej. Sed la vorto estis stultify. Interesa. Ja. Mi ne sciis tiu vorto. Mi ankaŭ. Ne stultiĝu. Vi resanigas vin mem. Mi ŝatas Glumon. Eble iufoje, iutage, mi evoluigos lin al ega Glumo. Kio estas la vorto, Olivia? Mi ne scias. Vi ne memoras la Pokemonon? Eble. Okej, mi memoras. Ĝi estas Vilplumo. Okej. Oh, Vilplumo. Iutage mi havos Vilplumon. Korna atako. Forta atako. Forta korna atako. Mi surprizas, ke via Nidorino ne havas ĝin. Ĝi ne havas korno. No. Ĉu vere? Veraj. Ne, ĉu vere? Jes. Ŝi nur havas kapon. Kapon kaj porkan nazon? Aspekton. Aspekton ankaŭ. Ratikato. Ratikatoj estas fortoj. Jes. Fortaj. Vi venkis! Mi pensas, Olivero, ke mi ne ankoraŭ perdiĝas. Tre bona. Eble. Tie? Oh, vi devas batali. Mi ne havas elekton. Okej. Mi venis ĝis tie por Pokemonoj? Ŝi diras? Ah, mi ne memoras. Ah. Ŝi elektis Njarson. Iru, Gyaradoso. Mordu. Huh. Forta. Vere. Griza frapo. Paga tago? Eble. Okej. Oliŝo. Oliŝo. Ĉu mi ankoraŭ havas Ĉarmelon? Mi uzas Ĉarmelon. Kompatinda Ĉarmelo. Mi malsanas. Jes. Mi volas ripozi. Uf. Ah. Ĉu li vivos? Ah, estas okej. Okej, ardaĵon. Ĝi efikegas! Kiu nun? Pipo! Pipo! Facila! Pipo! Mi uzos Pikaĉuon! Pipo! Ĉu pipoj diras tion? Pipo! Pipo! Honora ŝoko! Mi estas pidpoviro. Unu frapo? Preskaŭ. Pidpo! Ĉu vi volas esprimi pri viro? Oni povas uzi tiu atako nur sur sovaĝaj Pokemonoj. Por elblovigi ilin. Jes. Ĝi estas... Ventkirlo? Jes, ventkirlo, mi pensas. Okej. Oh! Kio estas tio? Roka tunelo. Mi trovis la finon. Mi iras al la purpura urbo. Sed mi devas halti ĉi tie. Jes, kaj ni finis la tunelon. Mi feliĉas. Dankon pro rigardo, spektaro, kaj ĝis ni renkontos. Adiaŭ! Adiaŭ!